Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bugün cuma künü, kene siznen birliktemiz. Tek arzum Vatan programması efirde. Elbette ki, vaqıt şerifiñiz hayırlı mubarek olsun deymiz, sayğılı seyircilerimiz. İç bir şeyge baqmadan, kene de bu studiyada biz Aydernen beraberlikte siziñ içün Tek arzum Vatan programmasını başlaymız. Ve ümüt etemiz ki, bugünki efirimiz pek zevqlı keçecek, kerçekten de, çünki bizim studiyamızda meraqlı bir insan buluna şimdik. Ve birazdan biz bu insannen sizni tanış etecemiz. Şimdi ise teklif etemiz, sayğılı seyircilerimiz, endi adet üzre olğanı kibi, güzel bir levhanı seyir etmege ve soñra ise musafirimizni tanış etmege. Buyurıñız. Tılsımlı tayaçıqnıñ kötermesinen bütün zalğa dülber muzıka sesi darqala. Seyircilerge artınen aylanıp tursa da, bütün orkestrniñ yüregi tamam bu insandır. Zalda oturğanlarnıñ diqqatı da tamam onda. Bu adam orkestr dirijorıdır. Çalğıcılarda notalar bar. Dirijor nege kerek? degen sualler çoq adamlarnı meraqlandıra. Dirijor bu qara fraknı kiygen, tayaçıqnıñ areketinen acayip seslerni ve seyircilerniñ duyğularını idare ve diqqatlarını celp etken bir tılsımcıdır. Onıñ adı Yunus Ennanov. Bu insan dünyada yekâne Qırımtatar devlet muzıkalı drama teatriniñ dirijorı. Teatr onıñ er şeyi. Театр, конечно же, это для меня второй дом, потому что вторую половину жизни проходит у меня в театре. Театр – это одна большая семья. Театр – это моя работа. Здесь я состоялся как музыкант, здесь я состоялся как дирижер. Öz körünişi ve energetikası ile o, çalğıcılarnı söggen kibi, tayaçıqnı qaqqan alışlıqlı dirijorlarnıñ qıyafetini boza. Orkestr, qırımtatar milliy nağmelerini ya da belli bestekârlarnıñ dünyaca meşur eserlerini çalmağa başlasa, er kes meraqnen diñley. Böyle muzıkanı diñlep, kimse yuqlap qalmaz. Qırımtatar teatriniñ orkestri, halqara teatral festivallerniñ iştirakçisi olaraq, Qırımnıñ eñ belli orkestrleriniñ sırasına kirmekte. Yunus ağa qayd ete ki, bütün qazanğan ğalebeler bu bütün çalğıcı taqım işleriniñ neticesidir. Instrument dirijora, eto v pervuyu oçeredь orkestr, i zvuçaniye orkestra, eto i yest tot rezultat rabotı, kotorım zanimayetsya dirijor. Keliñiz, tarihke bir nazar taşlayıq ve ne içün Yunus ağa öz ayatını muzıka ve dirijorlıqnen bağlağanını bileyik. Bu acayip insan 1964 senesi münevver qorantasında doğdı. Onıñ babası Lenaver bey müendis, anası ise Zarema hanım ekim. Lâkin er bir qırımtatar qorantasında olğanı kibi, muzıkasız olmadı. Boş vaqıtları babası ve Ennan qarbabası toyda çalğanlar. Yunus ağa aytqanı kibi, üç oğlandan birisi muzıkanen professional şekilde oğraşqanını arzu ete edi. Ve onıñ arzu-niyeti ömürge keçti. Kogda mne ispolnilos sem let, otets menya otdal v muzıkalnuyu şkolu po klassu skripki. Nu i s togo momenta ya kak-to daje ne zadumıvalsâ, zakonçu ya muzıkalnuyu şkolu, budu li ya muzıkantom. To est mne iznaçalno kak-to ya vlilsâ v etot muzıkalnıy mir i daje ne zadumıvalsâ, ya uje opredelönno znal, çto ya budu imenno zanimatsa muzıkoy. 1965 senesi qoranta Özbekistandan Krasnodar vilâyeti Krımsk şeerine köçip keldi. Yunus ağanıñ ana-babası Yunusnı kemane çalmağa ögrensin dep, muzıka mektebine berdiler. Aynı zamanda o kemane ve valtorna degen alette çalmağa ögrene. Mektepni bitirgen soñ, muzıka oquv yurtuna kirmekten evel bir seçim ögünde tura, Kemane ya da valtorna. Yunus ağa valtornanı seçip aldı. Oquşnı bitirgen soñ, Rostov-na-Donu şeerine ketip, konservatoriyada tasilni devam etti. Po okonçaniyi učilişça ya postupil v Rostovskuyu gosudarstvennuyu konservatoriyu imeni Rahmaninova. Takje po klassu valtornı i uje fakultativom ya. занимался оперно-симфоническим дирижированием. То есть с каждым разом я свой багаж, свой багаж насыщал. Yunus ağa tarif etkenine köre, dirijorlıq onıñ planlarına kirmey edi. O, artist olmağa istey edi. 1990 senesi Qırımğa köçken soñ, qırımtatar orkestriniñ artisti oldı. 1996 senesi ise Bilâl Bilâlov müdiri tarafından orkestrge dirijorlıq olmağa teklif etildi. Yunus ağa şu teklifni qabul etti. Ve mına endi 25 yıl devamında Yunus ağa bu orkestrniñ dirijorıdır. Конечно же, дирижер должен быть и педагогом, и психологом, и, конечно же, профессионалом своего дела. Öz tabiatı ve mulâyimligi içün Yunus ağa er bir çalğıcınen til tapa. O, er bir aletiniñ hususiyetlerini yahşı tanıy, er bir ses inceliklerini bile, çünki kerek vaqıtında, kerek davuşnen aletten çıqqan er bir ses nasıl olmaq kerek, bu kibi inceliklerni tamam dirijor bile. Dirijor bu seyirci ve çalğıcılarnı bağlağan bir zıncırdır. Все, что происходит во время концерта, конечно же, дирижер передает через свой внутренний мир. И, конечно же, основной инструмент – это его руки. То есть руки, они должны, должны тоже иметь свою красоту, также красиво дирижировать, передавать те эмоциональные качества через музыку, которые, глядя на дирижера, чтобы они соответствовали тому, что звучит, э, на, звучит э, в оркестре. Dirijor ve orkestr çoq yıl devamında beraberlikte çalışa. Orkestrni 25 aliy tasili, konservatoriyanı bitirgen çalğıcılar yaraştırmaqta. Orkestrniñ repertuarı farqlıdır, klassikadan başlap rok muzıkasınace. Kontsert programmalarında dünya boyunca belli bestekârlarnıñ eserlerinden ğayrı, professional qırımtatar bestekârları Asan Refatov, İlyas Bahşiş, Yaya Şerfedinov, Edem Nalbantov, Fevzi Aliyev ve zemaneviy Merziye Halitova, Cemil Karikov ve Rasim Ramazanovnıñ eserleri de yañğıramaqta. Не остались в стороне содружества с нашими крымско-татарскими композиторами. Это в первую очередь наши корифеи Ильяс Темирович Бахшиш, Эдем ağa Налбандов, это и э, Эльвира Эмир, это из молодой плеяды наших композиторов Эльвира Эмир, Мерзие Халитова, э, Джемиль Кариков. Ну, Ильяс э, Темировича мне повезло, я его еще при жизни с ним, э, так, э, можно сказать, тесно посотрудничали, потому что он писал э, к, нашему, к нашим концертам музыку, и была программа «Oynayıq küleyik», и э, мне повезло, я дирижировал премьеру уже в это время, то есть его вот такая глыба, величина такого композитора, конечно же, когда ее учишься у таких людей, оно вдохновляет тебя и, э, конечно же, позволяет тебе не расслабляться, а все время э, более насыщенно и более плодотворно заниматься своей профессиональной деятельностью. Teatr kontsertlerinden ğayrı orkestr Qırım ve Rusiyeniñ çeşit köşelerinde çıqışta bulunalar. Şu cümleden Qırımnıñ aliy tasil oquv yurtlarında ve mekteplerinde kontsertler bereler. Dirijornıñ qayd etkenine köre, qırımtatar çalğıcıları atta klassik eserlerine de öz tekrarlanmaz koloritini qoşıp, onı daa acayip yapalar. Yunus ağa yıl-yıldan sanada çalışmağa devam ete, öz işini daa mükemmelleştire. Dirijor qayd ete ki, ayatınıñ çoq yıllarını teatrge bağışlağanına iç bir vaqıt peşman etmedi. Teatrımız yaşasa, yırlarımız da yaşap yañğırar. Театр – это культурная мекка для нашего крымско-татарского народа. Это единственный в мире источник, который питает наш народ нашей крымско-татарской культуре. İşte, sayğılı seyircilerimiz, añlağanıñızğa köre, bugünki mevzumız medeniyet olacaq ve. Meraqlı musafirimiz aqqında güzel bir levhanı seyir ettik. Endi tanış eteyik, bizim musafirimiz Qırımda nam qazanğan artist, Qırımtatar muzıkalı akademik drama teatrınıñ yanındaki orkestrniñ dirijörı Yunus ağa Ennanov. Hoş keldiñiz, Yunus ağa. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Hoş keldiñiz. Çoq sağ. Qırımdan qazanğan sanat erbabı. Sanat erbabı. Sanat erbabı. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Aslında, Levha pek meraqlı edi ve bizim seyircilerimiz levhanı seyir etkeni vaqıtta biz de siznen böyle meraqlı bir subetni keçirdik studiyamızda. Ve kerçekten de pek böyle eñ meraqlandırğan bir şey meni, nasıl bir insan, yani böyle balalıqtan, siz aytasıñız ki, levhada siz balalıqtan endi muzıkal oquv yurtuna barğanda ana-babañız sizni iç böyle Zorlamadı, iç zorlamadı. Siz büyük sevginen ıntılıp qatnadıñız bu derslerge ve bu muzıkanı o qadar sevdiñiz ki, can yürekten bu işni ale daa qaç yıldan berli endi devam etesiñiz? Dirijorlıqnı? Ebet. Yigirmi, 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 26 yıl. Maşallah. 26 yıl. Yunus ağa, ne içün tamam bu meslek? Dirijör olmaq. Men bilem ki, qırımtatarlar milletiniñ arasında oyuncılar pek çoq. Çalğıcılar çoq. Çalğıcılar, yırcılar, oyuncılar sayısı, sayısı aslı bilmeyim, tapıp olamaq. Er bir qırımtatar em yırcı, Er bir em oyuncı, qorantada bar ebet. mıtlaqa artistler bar. Amma dirijör meslegini episi yapıp olamay mence. Ne içün? O meraqlı degilmi ya da pek zor meslekmi? İşte bunıñ inceliklerini añlatsañız. Doğrusı aytsam, özüm de bilmey edim, bu ustalıqnen oğraşacağım. Çünkim bu ustalıq kerek pek sevmege. Onıñ içün öyle oldı, ğaliba bekim rametli qarbabam öyle muzıkanı seve edi, ondan Keçti babamğa, babam da mağa da u meselen berdi işte, ustalığını. Onıñ içün aytmağa, nu, pek kerek, ebet, oqumağa, nu, usidçivost prejde vsego, koneçno, v pervuyu oçered i znaniya, i terpeniye. Poetomu dirijorskaya stezâ, ona trebuyet, koneçno, ot çeloveka, kotorıy zanimayetsâ etoy spetsialnostyu, oçün bolşogo terpeniya, zdorovya, nu i znaniy. Poetomu ya. Halqımıznıñ sabırı yoq. Eñ sabırlı. Sabırlı, sabırlı, sabırlı. Aslında dirijorlıqqa pek az adam kete. Böyle çoq dirijor halq arasında adlarını eşitem. İşte Rustem Kömürci bar. Rustem Kömürci, bazı soñda bizde de bar, nasıl aytsam, bir hanum bar, Sabriye Bekirova. O da Biz ekimiz oqudımız Novorossiyskiy muzıkalnıy uçilişşede. Men, men bilmey edim, o da kemaneci edi. O da bitirdi uçilişşe muzıkalnıy, soñda biz yolumız, nasıl aytalar, Ayırıldı. ayırıldı. Men Qırımğa kettim, o da qaldı ğaliba Krasnodar tarafında. Soñda kirdi oqumağa Leningradskiy konservatoriya, nu, şimdi Sankt-Peterburg, anda da bitirdi. Onıñ içün yaqında men oqudım, baqsam, o oğraşa, devam ete, dirijör, nasıl aytayım, dirijör professiyadan, ustalıqtan. Soñ de daa Dlâver Osmanov bar. Yaqında da, nu, episi o yaş dirijörlar, o Kiyevde qaldı, anda çalışa, onda balaban, aytalar, detskiy simfoniçeskiy orkestr, nu, ne isteyim aytmağa, o da istidat dirijör. Onıñ içün men ğururlanam, bizde bar dirijörlar, Allağa şükür, mında Rustem Kömürci. Nu, i men de işte teatrde qaç yıl uje devam etem. Sayğılı seyircilerimiz, biz canlı efirde çalışamız, telefon bağlarımız açıq, onıñ içün bağlanıñız, sualleriñiz olsa, sualleriñizni Yunus ağa bere bilesiñiz. Yunus ağa, yaş nesil arasında barmı dirijörlıq? Dirijorlıq olmağa istegen insanlar. Nu, yaqında şimdi bilmeyim. Bizim universitette otdeleniye, otdeleniye dirijirovaniya, ğaliba, bar. Nu, o, nasıl aytayım, öyle oznakomitelnıy protsess. Soñ de öyle professional yolğa daa işitmedim, yaşlar Öyle bir mod, mod, Nu, mod, degil. Çünki o pek, pek ağır, pek qıyın, nasıl aytalar, professiya desem. Zenaat. Onıñ içün yaşlar tez-tez çalmağa ögrendiler, çıqalar yolğa, toylarğa, soñ de ondan da işleri bite. Anda kerek bayam qaç yıl men basa-bas daa oquyım, oquyım, oquyım. Çünki siz özüñiz köresiz, mında baya işlerim ketirdim, mına köstermege bugün neden oğraşalar dirijorlar. Kelecekte işte orkestrni yaşatırmaq içün yeni nesil kelmek kerek de. O yeni nesil kelmese orkestr nasıl yaşacaq? Onıñ kelecegi ne olacaq? O aqqında bir eki. Elbette, siz çalğıcılarınmı aytasız, Yoq, yoqsa dirijör, dirijör? Orkestr dirijörsız, dirijörsız çalışa bilirmi aslında? Yoq, İşte, yoq, bunıñ öyle içün deyim, mesele. kelecekte Öyle nasıl mesele. ola bilir? Çünki men bilsem, tapılar yaşlar, kim o zenaatını alar, onen oğraşar. Onıñ içün pek öyle qasevet çekmeyim, çünki mende de ortancı Ortancı balam, oğlan bala, o muzıkağa, muzıkanen oğraşa, bekim men onı dirijorlıq, Belkim de siziñ dirijorlıq icat yaparım. yoluñıznı devam eter, dep tüşünesiñiz? İnşallah. Biz de ümüt etemiz. Aslında, bilesizmi, men balalıqta mına bu dirijornıñ qolunda olğan tayaçıqnı tılsımlı dep saya edim. Kerçekten de, bugün Yunus ağa o tayaqnı ketirdi. Mümkün olsa. Pek meraqlanam, valla. Birinci keremi tutacam? Birinci kere tutacam. Kerçekten de bu, bu tılsımlı tayaqqa oşay, çünki böyle insan, yani ögünde 40, 50 insan olsa bile bu tayaqnı sallap, yani böyle acayip bir nağmeler peyda ola edi. Çalğıcılar añlağanını baqsa. Ve em de taciplene edim, yani o qadar insan bu bir tayaqnıñ, yani böyle sallasa, ögünde turğan dirijör degen bir insan nasıl onı añlaylar, o tayaqnıñ sallanmasını diye. Yani çünki vot eti dvijeniya, da, olar daima tekrarlana dep körüne, amma öyle degil ğaliba. Yunus ağa, mına bu tayaqnıñ. Notlarnı kösteremi? Bu tayaqnıñ esas işi ve vazifesi nedir? Nu, bu İtaliyadan kelgen tayaq. Mağa bahşış berdiler de, andan alıp. Onıñ içün öyle orkestrden biz, menim bir kollegam mağa doğğan künü bahşış etti. Onıñ içün İtaliyadan kelgen tayaçıq. Allah-Allah! Sayğılı seyirciler. Özüniñ tarihı bar. Sıfatları öyle ola. Bu öyle, soñ de, nasıl aytalar, çeşit türlü tayaqlar ola. Onıñ içün. Yunus ağa, men pek meraqlanam. Mına bu tayaçıq ta İtaliyadan kelmiş. Öylemi? Bizim o qadar, yani, İstidatlı insanlarımız, yani böyle ağaçlardan çeşit türlü şeylerni yapalar, savutnı yapalar, işte, böyle evge qoyulğan dülber figuralarnı, böyle şeylerni yapalar, acayip-acayip. Ya bu böyle tayaqnı bizde yapan Yapalar, Barmı? yapalar, bar, bar. Mende de işte, men o tayaqnen, bu kontsert tayağımı, men onı çünki tek kontsertke alam, a işte bar, nasıl aytalar, Tek işi, iş tayağı. Çünki çalışqanda episi dirijör, toqtañız, toqtañız, tayağını Ura, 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 uralar, uralar, soñ bir sıra sına, sına. Onıñ içün öyle mesele, bu kontsert tayağı. A mende çalğıcı, klarnetist Siran bar. O da mağa bahşış Ketire, men yaptım sağa, özü yapa. Tayaçıqlarnı almadım bugün, çünki işte qaldı. Onıñ içün u iş tayaqları, bu kontsert tayaçıqları. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bizim Yunus ağa Ennanovğa eger de bir, bir de bir bahşış yapmağa isteseñiz, mına böyle bir tılsımlı tayaçıq, ebet, onıñ kollektsiyasını yapa bilesiñiz ve bahşış ete bilesiñiz. Baq ya, ta İtaliyadan kelgen tayaqnı bugün qısmet oldı qolumda tutmağa. Suv keçken tayaq. Maşallah. Kerçek, kerçek. Güzel. Nu, yengilçek, öyle mesele işte. Yunus ağa. Bizge Telefon açqan. telefon bağı bar. Ebet. İşte qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm, Yunus. Aleyküm selâm. Men Hatice, Krımskiydeki qonuşıñ. Ana. Ay, maşallah. Çoq selâm söylemeye isteyim. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız, telefon açtıñız. Men şimdi Qapısqırda yaşayım, añladıñ men kim? Añladım, añladım, Hacetta, añladım. Atta biz añladıq, Haticeta. Men bu baladan qonşu yaşadım, pek yahşı bala, ana-babasınan qonuştıq. Maşalla, Yunus, saña. Nu, Alla sağlığıñnı versin. Ufaq olğanda teatr mesele siziñ azbarıñızda ğaliba oynay edik, da, Hacetta, öyle edi? Nesip, nesip mine sol naramı degen türkü yırlaydıñ bizim qapımızda. Doğru, doğrunı ayttım. Tüşündim, ebet, öyle edi. İşte, işte Hatice abla, kelecekte bu raatlıq künleri bar, Yunus ağa qorantasını alıp sizge Hapıshorğa musafirlikke kelir, inşallah. Kontsertnen kelir, inşallah. Qısmet olsa, keliñiz, çoq musafir yaparım. Hoş sefa keldiñiz. Hatice, Hatice abla, biz de barsaq olurmı? Yunus, Yunus, anama babama selâm söyle. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Olar da belkim baqalar şimdi, çünki bilmeyim. Aha, Anda. aha. Men telef. Alla sağlığıñızı versin, sağ oluñ. Sağ oluñız. Sağ oluñız sizge, Alla sağlıqlarını versin, Hacetta. Epsiñizge selâm. Çoq sağ oluñız, böyle meraqlı ve ebet, böyle quvançlı bir telefon bağı oldu. Doğru, biz episi bir soqaqta östik, işte, nu, episi mektepke ufaq olğanda bizde bir teatr yaptılar. Nu, bir şey, stsenka, öyle şeyler, türküler bir bazı, i Qanda, ana bu garaj yanında, nu, episi tatarlarnıñ garaj yanında ploşçadka bar. Qapılarını açıp, perdelerini qoyıp, i başlana, soñ episi, nasıl aytayım, soqağımız toplaşa, ana bu tatar, nasıl aytalar, taburetkalarge oturıp, i baqa ediler, aqşam üstü balaları, işte, men de iştirak ettim. İşte o vaqıt belli olğan, teatrda Başlandı, yolum başlandı öyle dep. Teatr de, muzıka mektepi, işte, öyle de bağlı olıp, mına, tüştüm teatrge, muzıkalı drama teatrge, işte. Maşallah. Öyle mesele. Biz kerçekten de ğururlanamız, bizim, yani, sıramızda böyle güzel bir istidatlı insan olğanına. Alla yardımcı olsun işiñizde ve daa çoq, belki de talebeleriñiz olsun bu saada, siziñ yoluñıznı ep devam etken insanlar. Yunus ağa, şimdi ise böyle ciddiy bir mevzunı açıqlamağa ister edik. Kerçekten de böyle qırımtatar klassik nağmeleri, yırlar aslında pek siyrek biz eşitemiz bugünki künde ve eger evel-ezelden qırımtatar toylarında bu eserler, nağmeler çalınğan olsa, bugün de bugün qırımtatar toylarında, afsus ki, iç de bir klassik nağmeleri, muzıkası çalınmay qırımtatar eserlerinden. Atta böyle diger milletlerniñ nağmeleri, yırları daima yañğıramaqta, ebet, çoqlaşa. Elbette, biz tolerant bir milletmiz, amma böyleliknen bizim, yani medeniyetimiz, bizim böyle milliy duyğusını taşığan ve böyle milliy asabalığını taşığan yırlarımız ğayıp olmaqta. İşte bu vaziyetten çıqmağa nasıl mümkün olur? Yunus ağa, cevap bermezden evel, Kene bir bağımız. Bağımız bar, telefon bağımız. Qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşamlar hayırlı olsun. Sağ oluñız, Melih apte. Mına, men bek ğururlanıp oturam. Hoş keldiñiz ebet yayınımızğa. Sabırsızlıqnen Cumanı aqşamın bekleyim. Mına Zenife hanım Ayder ber em de bizim sayğılı, ürmetli musafirimiz Yunus bey. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, Mele apte, buyurıñız. E, aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Hoş keldiñiz, bizim sayğılı, ürmetli musafirimiz Yunus bey. Bizim de güzel, tekrarlanmaz alıp baruvcımız Zeynike hanım ve Ayder bey. Sağ oluñız, Meliya apte, sağ oluñız. Sabırsızlıqnen bekleymiz cumanı aqşamın sizlerni körmege, baqmaqqa. Er sefer güzel-güzel yayınlar. Bu Yunus bey maşşallası bar. Men Yunus beyni tanığanım endi bir 25 yıldan çoq. Birinci teatrimizde körem, er daim o tayatçıqlarman Yunus beyin anda çalışqanı Pek meraqlı. Ondan soñ men birinci kere, birinci kere degil, körgennen vay teatrnı alıp baruvcımız degen edim. Yaş edi o vaqtı. Ortalanda toy alıp barğan edi. Bizim soyumızın, Qurtmolla nı, qızın oğluna tüşken edi soyumızın qızı. O vaqtı da körip tanışqan edim. Maşalla. Yunus bey. Diñleymiz. Diñleymiz, diñleymiz. E, e, Yunus bey, men bellesem, bek güzel yubileyler oldı. Ondan soñ siz özüñizge endi bayaqı şagirtler de ögretkensizdir, kak usta, oca olaraq. Kimlerin azirlediñiz, neday planlarıñız bar, aytıñız, maşşalla, işiñizge, işiñizden bek memnünmiz, bek razımız, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Meliya apte. Çoq sağ oluñız, Meliya apte. İşte, Yunus ağa. Talebe mesele, talebe Em suali. talebe suali, em de siziñ Şagirdleriniz. kelecekte nasıl planlarıñız bar? Nu, talebe mesele, men, sağ olsun rametli Fevzi ağamız, ki bu mesele aytacam, men anda bir, ğaliba, beş yıl çalıştım men, men çağırdılar, rametli de, unuttım, Cavid Abduraimoviç edi zav kafedra, o ayttı, Yunus, öyle mesele, dirijirovaniye, ocalıq yaparsıñ, men ayttım, ayttım, cevabın berdim, işte, Başladım ocalıqnen oğraşmağa, udamağa, çünki uçilişe, Novorossiysk uçilişede men özüm instrumentin, spetsializatsiya instrumentin men ocalıq bere edim. A dirijör meselen daa olmadı. Çünki mında qısmetim çıqtı. Onıñ içün talebelerim Hayat ansambli trubacı Ernest Halilov. Soñ de mında nağara çalğan, dare çalğan Marlen Halilov. Episi bu meni talebelerim. Soñ de, nasıl aytsam, Daa öyle, öyle de, nu, baya, baya talebeler bar edi. Çünki bu, bu talebeler em, Em parlaq. ne isteyim aytmağa, da, öyle olar Epimiz tanıymız olarnı, elbette. Tanıymız. Yunus ağa, daa bir telefon bağımız bar. Qabul eteyik. Buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Sesi az çıqtı. Alo, selâm aleyküm studiyamız, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men, men aytmaq isteyim, on yılı keçti, belli artistimiz Dilâver Settarovnıñ yubileyi edi. İ teatrde kontsert zalında adamlar tolu, er kes. Men de sanağa çıqtım da Dilâver'i hayırladım. E, bir, bir kuplet yırlaycam dedim. Lâkin muzıkağa iç nemem yoqtır, muzıkağa podçinâtsı etmeyim dedim men. Şu vaqıt Yunus da tübde, podvalda edi ğaliba olar. Baqsam, olar da azırdır ekenmi, bilmeyim. Men sanada özümi tuttım da, Kim yaş olmağan dünyada, Kimler sevda olmağan, Geceler yarığında Yar içün şer yazmağan, Kim qaranlıq gecelerde Sevem sözün aytmağan, Yatanlarnıñ gecesinde Em sararıp solmağan. Desem, Yunus başladı orkestrni demetmege, Yırlay beriñ, yırlay beriñ, dedi, maña türküni soñunace yırlattı. İşte, sizge muzıka podçinât etsin, siz yırlay beriñ, dedi. Men quvandım, bayağı laflar ayttım soñ, hayırlavlarımı ayttım. Şundan sözümni bitirdim. Lâkin, Zenike qızım. Men qaçıncı sefer küzetem, programmayı pek yahşı alıp barasız. Sizde, nasıl deyip, nasıl deyip aytayım şu, az çekiliş ya da bir şey yoq. Pek yahşı böyle bol laf etesiñiz. Programmalarda da qatnaşqanıñız içün, başqa programmalarda da alıp barıñ canım. Maşallah. Çoq sağ oluñız. Maşallah, çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız, sizge alğışlar. Keliñiz, keliñiz, Alğışlar, keliñiz, pek da güzel yırlarıq, da yırladıñız. çalarıq Ebet. sizge. Pek güzel yırladıñız, çoq sağ oluñız, efirimizni yaraştırdıñız. Yunus ağa, köresiz, ne qadar. Devam etemiz. Ebet, devam etemiz, amma ne qadar sıcaq böyle telefon bağları kele bizge, amma devam etmege kerekmiz. Müim meselemizge qaytamız. Ebet, müim meselemizge qaytamız, amma şimdi bizim rejissörımız teklif ete, mına işte bu berilgen sualge bağışlanğan bir levhanı seyir etmege. Aslında bu levha qırımtatar klassik muzıkasına bağışlanğan ve bizim belli bestekârlarımızğa ve bu bizim medeniyetimizge öz issesini qoşqan insanlar aqqında güzel bir levha. Keliñiz ep birlikte seyir Buyurıñız, eteyik. seyir eteyik. Buyurıñız. Qırımtatar muzıkanı diñlegende milliy koloritni, milliy yırlarnıñ tekrarlanmaz dülberligini, özgünligini duyamız. Muzıka yaratıcılığınıñ zenginligi Asan Refatov, İlyas Bahşiş, Yaya Şerfedinov, Edem Nalbantov, Fevzi Aliyev ve diger bestekârlarımıznıñ eserlerinde aks oluna. Qırımtatar muzıkasınen rus medeniyetiniñ belli erbabı Glinka da tanış olğan. Ayvazovskiy çalğan qırımtatar üç nağmelerinden ekisini Glinka lezginkanı yazmaq içün işletti, üçüncisini ise Qaleden qalege avasını Ruslan ve Lüdmila operasında işletti. Belli ermeniy bestekârı Aleksandr Spendiarov, Qırımtatar muzıkasını yahşı bilgenlerden ve büyük qıymet keskenlerden biridir. Qırımtatar qalq nağmelerini o ğayrıdan işlep çıqara ve çeşit türlü muzıka janrlarında romanslardan başlap simfoniyalarğa barğance qullana edi. Spendiarovnıñ yaqın dostu Aleksandr Glazunov da qırımtatar muzıkasını yüksek seviyede ögrengen, onı begenip diñlemege sevgen. O, altı milliy nağme ve yırlarını qayta işlep çıqardı. Bundan da ğayrı, qırımtatar muzıkasını dörtünci simfoniyasını yazğanda qullandı. Qırımtatar muzıkası tek adiy major ve minor ses sıralarına degil, qadimiy yunan, ioliy, frigiy, doriy, solediy soylarına da esaslana eken. Qırımtatar halq yırlarınıñ çoqusı çın ve mane janrlarınıñ yardımınen peyda olğan. 1910 senesi, yırcı Halil Appazov ve qalq çalğıcısı, kemaneci Aşır Usta birinci grammofon plastinkasını yazğan ekenler. Yigirminci seneleri ise birinci professional bestekâr meydanğa çıqa. Bu Asan Refatov ve Yaya Şerfedinovdır. Olarnıñ icadı aqqında tafsilâtlıca aytıp keçecekmiz. 1902 senesi, dekabr 19 künü bestekâr Asan Refatov Bağçasarayda oca ve çalğıcı Mamut Refatovnıñ qorantasında dünyağa keldi. Onıñ ilk muzıka ocaları babası ve Midat ağası oldı. 1928 senesi Moskvada ve 1931 senesi Aqmescitte Refatov tarafından azırlanğan, bugünki künde de mükemmel sayılğan qırımtatar halq yırlarınıñ cıyıntığı neşir etilgen. 1936 senesi Umumsovet radiofestivalinde onıñ ve daa belli qırımtatar bestekârı Yaya Şerfedinovnıñ eserleri icra etilgen. 1937 senesi ise Arzı qız muzıkalı pyesanıñ repetitsiyaları keçe edi. Asırlar boyu toplanıp kelgen qıymetli muzıka mirasını, folklorımıznıñ zenginligini saqlap kelgen insanlardan biri belli bestekârımız Yaya Şerfedinovdır. O, balalıqtan muzıkanen oğraşıp, kemane çalmağa sevgen. Aqmescit tatar ocalar mektebinden soñ Moskva konservatoriyasında oqudı. Qırımğa qaytıp, Qırım radiokomitetinde muzıka muarriri olıp çalıştı. Otuzıncı yılları muzıka sanatında İlyas Bahşiş, Abibulla Qavri kibi yaş bestekârlar peyda ola. Otuzıncı seneleri Qırım radiosında ve filarmoniya taqımlarında professional yırcılar da çalışmağa başlay. Olarnıñ arasında Ediye Topçi, Memet Abselâmov, Münire Aliyeva, Zeynep Lümanova, Osman Asanov ve başqaları. Qayd etmeli ki, 1936 senesi belli yırcımız Sabriye Erecepovanıñ kontsertini Maksim Gorkiy ziyaret etti ve büyük qıymet kesti. Bugün bizim halq yırlarımıznı, milliy nağmelerimizni diñlerken, muzıka degen bir tılsım dünyasına dalamız. Aman, yandım, almeye maşallah, oy! Ana уже. İşte, sayğılı seyircilerimiz, böyle bu qısqa, amma pek meraqlı tarihiy bir levha oldı bizde ve Sabriye Alimova mühbirimizge teşekkürlerimizni bildiremiz. Şimdi ise, Yunus ağa, mına bu levhadan kördik ki, yani bir çoq bizim bestekâr ve istidatlı insanlarımız, yani o zor vaqıtlarda, Cenkten evel, cenkten soñ, yani kene de qırımtatar nağmelerini, muzıkasını ep inkişaf etmege tırışa ediler ve o vaqıtları, bilemiz ki, plastinkalarda yazıla edi o nağmeler. Bugünki künde o plastinkalarda, o plastinkalarnı diñlemege imkânımız yoq. Amma şimdi bu işni devam etmege ve bu nağmeler yaşasın diye nasıl bir çare tapmaq kerekmiz? Neler yapmalımız? Bir şeyler yapılamı aslında bu? Nu, bunı doğrusı aytsam, adamlar kim oğraşa o meseleden, nu, bilmeyim, öyle pek Server ağa Bekirov edi, o radioda çalışa edi, onda baya arhivi, mına bu episi eski türkülerini, o da çünküm ğaliba Özbekistanda da çalıştı radiode, Devlet radiosı. onıñ içün o meseleni azçıq saqladı, Men bellesem radioda, men şimdi bilmeyim, radio Bizim Vatan sedası radiomız çalışmaqta. Vatan sedası, ebet. O çalışa, amma onıñ, afsus ki, arhivi pek büyük degil. Yoq, çünki o yañı doğdı, Siz soraysıñız, devlet telekanalı yanındaki olğan Radio Krım Şimdi o çalışa. Çalışa, çünki olarda baya fonoteka, ebet, mesele kak raz ana o plastinkadan Çevirdiler bobinnıy lentağa, soñ bobinlerden otsifrovali. Nu, doğrusı aytsam, ğaliba azçıq saqlandı eski eserlerden. Nu, Sabriye Erecepova, Topçı, soñ Lömanova, v obşem, öyle mesele mümkün tapmağa, çünki yaşlar istese oğraşmağa, çünki nasıl aytalar, manera Kak ispolneniye, kak, kakim golosom, kakaya melizmatika, onı mümkün tapmağa. Amma bu kerçekten de bir problema bugünki künde, çünki zemaneviy bizim yırcılarımız, olar bazı yırlarnı, atta sözlerini deñiştireler, çünki manasını añlamaylar bazı vaqıtları ve em doğru yırlamaylar olarnı, işte Bu. Elbet, bu, mence, yañlış. Mesele, o mesele bugün doğmağan. doğmağan. O mesele qaç yıl men bilem, o mesele öyle de qala. Çünki şairler işitkende bir türküni, olar aytalar sözleri. Bestekârın sorasa, Ne içün öyle? O ayta, ne lojitsa na melodiyu, da, rifma kerek, men sevin sevem, men seniñ öpem, işte, öyle meseleden kite. A, Amma yañlış söz, manasız. E, manasız onı olmay, işte. Onıñ içün azçıq mında bizde de kerek bir çoq edi konferentsiya, ana, tögerek stolların toplaşa edik. Nu, lafnen laf, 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 laf. Bazı, nasıl aytam, ğaliba yolun taptıq, soñ da yol o da, nasıl aytayım, qaldı işte. Çünki bu mesele, onı kerek, ebet, nasıl aytayım, Pek, pek onı Ciddiy baqmağa kerek. Ciddiy baqmağa onı kerek. Yunus ağa, mına, bizge böyle bir. Müim meselege keçeyikmi? Ebet. O toylar meselesi qalıp ketti. Unuttıq endi. Unutıldı yani. Biz ep subetimiz devamında çeşit türlü sualler peyda ola da aqılımızda. Kene de devam eteyik toy meselesini. İşte. İşte, buyur. İşte o, şimdiki zemaneviy toylarımızğa baqsaq, eski işte nağmelerimiz yoq olıp kete. İşte, yabancı milletlerniñ nağmeleri çoqlaşa. Bu taraftan ne yapmaq kerekmiz biz? Nu, bu Qurtaracaqmızmı biz? Bu taraftan, nasıl aytalar, Spaseniye utopayuşih, delo ruk samih utopayuşih, öyle rusça aytqan kibi, öyle aytalar. Çünki burada, meselen, men ayttım, çalğıcılar toplaşa ediler. Poçemu vot bizim na naşih svadbah çeşit türlü çeşitten nağmeler kele, mı, çünki çalğıcılar İnogda sami vinovatı. Para mesele, kto dayot dengi, tot zakazıvayet muzıku. Adam kele, çal. Çalmasañ, canı avurta, bilmem ne olta. Nu, i delo vkusa. Koneçno, adamlar kim bile bizim tarihimizin, muzıkanı, o kele Port-Artur, sıra-sıra cezveler, bir şeyler de, eski-eski türkülerin bir dülber-dülber olar çıqa, çalalar. A öyle ola, nu, Bozulıp kite, aqça mesele boza işte. Onıñ içün çalğıcılar özü de yavaş-yavaş ne proyavili svoy harakter, ne nastaivali na tom, ştobu net vot tak, net vot tak. Ebet, qonaqbay canı avurta, u da başlana net igray tak, kak ya skazal, vot pust toyum men öyle isteyim. Onıñ içün öyle mesele. Onı Kerek Onı özümizge evelden añlaşmaq baqmağa. kerek, qonaqbay. Ebet. Çalğıcılar. Bu da kerek, ana o aytqan kibi, distsiplinirovat, ili nasıl aytalar, er adamı, er qırımtatar adamı kerek özü bilmege, nasıl toyların adetlerin baqmağa, nasıl toyların keçirmege. Onıñ içün öyle toylar bar, stsenariy yapsalar, Ter tatar türküleri, ter üle pek dülber keçe, onı Amma öyle duymaysıñ da. toylarda da bazı vaqıt çalğıcılarımız azçıq böyle, nasıl desem, bu kelime de tapıp olamayım, kompyuterni çoq qullanmağa tırışalar. Qırımtatar yırlarını da kompyuterden qoyalar. İnformatsion, informatsion mesele üle pek çoq edi. Onı er, ranşe anavı aytqan kibi, aldı instrumentin, qoydı, melodiyan qulağına sızğırdı, keldi, toyda çala. A bu mesele rınok, naçalsa rınok. Anavın türkü, mına bu türkü, çeşit türlü türkü, anavı türkü, adam uje fiziçeski eto ne uspeval, emu prihodilos uje Kompyuterizatsiya, tehnika şagnula vperyod, keldi, qoydı, parmağın bastı, sesi de kerekmey, hoç, Beş-altı muzıkant hoçeş da kerekmey. Kirkorov kibik yırlarım, hoçeş anavı kibik yırlarım. İşte bazı vaqıtta Çeşit soñ aqça kite. İşte biz köremiz, bazı toylar aslında çalğıcılarsız Uje keçe. kerekmey. İşte, Uje onıñ içün belki de bu taraftan çalğıcılarımız bir printsip, printsipial olmaq kerekler. Ebet. İşte tek canlı ve milliy nağmeler. O vaqıt belki de bizim ansambllerimiz Pek populâr olur. Populâr olur, elbet, menimce. Men bir qaç öyle toyğa rast kelgen edim. Aslında, bu toynı yapqan qonaqbay insanlar, saipleri, olar aytqan ediler başından, yani bizim toyumızda tek milliy nağmeler ve qaytarmalar yanğıraycaq diye. Ve bilesizmi, men şaşıp qaldım, o qadar çoq Haytarmamız bar eken. Em Ayserez haytarması, em Taraqtaş haytarması, em Kökköz, em Bağ, er bir, yani qasabanıñ, qasabanı er qasabanıñ öz haytarması bar. haytarması bar İsteseñ eken. Kezlev, isteseñ Kefe, isteseñ Eski Qırım haytarma, Bağçasaray haytarma, Yani Körbek bütün toy haytarması oynamağan oldı, bütün haytarma Mamut çalır. Sultan, v obşem. Şimdi mot oldı da isimler qaytarmaları da oldı. Suleyman, Abduraman. Osman, ebet, öyle deme. Böyle qaytarmalar da çıqtı. İşte zengin Çünki, medeniyetimiz. nu, nasıl aytarım, neticesi biz özümizden başlamağa kerekimiz. O meseleni çezmege, soñ yavaş-yavaş Amma milletimiz aldana, yaşlarımız pek aldana bu vaziyette. Kerçekten de toylarda rus yırları yañğıramaqta. Onıñ bir yamanlığı yoq, kerçekten de, yani er bir yırnıñ bir öz özgürligi ve dülberligi bardır. Amma men bellesem, böyleliknen biz, sayğılı seyircilerimiz, özümizniñ özgürligimizni coyamız ve Medeniyetimizni unutamız, bizim yırlarımıznı unutamız. Ya küçük balaçıqlarımız qırımtatar yırlarını bilgenler pek az bugünde bugün. Yırla balam deseñ, aslında yırlap iç bir türküni bilmeyler balaçıqlar. İşte bu meseleni de soraycaq olam. Yunus ağa, ne içün bugünde bugün muzıkal oquv yurtlarında qırımtatar muzıka derslerini keçirmeyler? Olar yoq. Yani klassik eserler bar. Yani bala kele, kemane olsun, yani akkordeon olsun, bu derslerni keçkende klassik eserlerni oquylar, bazanı alıylar, amma esasını alğanda qırımtatar nağmeleri yoqtır. Onı iç kimse ögretmey. Nu, şimdi öyle mesele azçıq yengilce oldı, çünki. Kitaplar çıqtı. İlyas ağan kitabı çıqtı, anda en fortopiano, en vokal meselesi bar. Çünki öyle türküler Ay yarıq gecesinde, soñda Barışalım, to est o bizim klassik türküleri. Onı uje mümkün tek mektepte, muzıkalı mektepke oğraşmağa, ocalarğa, Tek de uçilişşeda mümkün bermege talebelerge yırlasın dep. İmkân bar. İmkân bar, imkân bar. Onıñ içün o ocaların mesele tek bizim qırımtatar talebelerini kerek de oğraşmatmağa bizim qırımtatar milliy muzıkamızğa. Onıñ içün men bellesem Tırışmağa kerek, çalışmağa kerek bu meselege. Yunus ağa, bu eserlerge baqsaq, eserler aqqında laf etsek, o, yırlamaq bir, amma o nağmelerniñ, işte, bizim kolorit, da, rusça koloritni, duyğusını köstermege, bildirmege başqa milletlerge, bizim milletimizge bazı aletler kerek. Bizim aletler, qırımtatar halqınen bağlı aletler. Amma, işte, bilgenimizge köre, şimdiki bu zemaneviy mekteplerde qırımtatar aletlerini bir kimse ögretmey, nasıl olarnen qullanmağa. İşte, bu taraftan ne yapmaq mümkün? Nu, ebet, siz aytasız, ana o. Nu, men añladım, melizmatika, soñ de mümkün yırlamağa anda, nasıl aytayım, nu, aytsam, şimdi endi, Nu, Port Arturnıñ, meselâ. Mümkün akademiçeskiy golosnen, sesnen yırlamağa, mümkün, nasıl aytayım, halq, halq sesinden yırlamağa. Elbette, akademiçeskiy uje, nasıl aytayım, yırcı çıqsa, Nu, o azçıq basa seske i terâyetsa, izüminka aytalar. Manası coyula. Manası coyula, onıñ içün azçıq qulağına ura. Nu, sizge kelgende, men şimdi yañı programmanen oğraşam, anda şimdi yapam öyle popuri. Nu, popuri eski türkülerge, Şestidesâtıh godov, nu, sovet ükümeti, öyle Ya vstretil devuşku, soñda Çörnıy kot, nu, öyle programma bizde bar, şimdi onı yapam. İ anda ne isteyim aytağa, Ya vstretil devuşku, bu Azerbaycan türküsi, onı yırlay edi, baq, başladım baqmağa, Reşit Beybutov yırlay edi, Polat Bülbüloğlu yırlay edi, o halq Folkloristi, olar ana o tatlı sesnen yırlar. Soñ de Müslim Magomayevni qoydım. Nu, nasıl aytayım, drugoy kolorit, uje bolее akademiçeskiy, no krasota golosa, krasota melizmatiki vot etoy natsionalnoy, ona v nöm ostalas, ona v nöm prisutstvuet. Poetomu vot pesnâ kak-to sohranila i Ona bolее professionalnaya takaya, ona bolее akademiçnıy stala i v to je vremya sohranila kolorit. U nas nemnoşko, da, u nas nemnoşko est, mı načinaem pet i nemnoşko davim na golos. Vot adamğa berdi sesin, u başlay bağırmağa. Öyle de repetitsiyağa bar, keldi, başladı yırlamağa. Yaş, yaş icrasısı. İ men oğa aytam, sen öyle bek bağırma, mında sesnen, ya govorю, beregi golos. Soñ de o tüşüne i načinayet pet. To est can yürekten u sesi çıqa, soñ de melizmatika. Nu, öyle mesele, azçıq kerek ögretmege, onı kerek añlatmağa. Nu, onıñ içün ocalar, vokal ocaları bar. Men Azçıq kirşem anda, no oçeñ ostorojno. Yunus ağa, bilemiz ki, siziñ aileñiz daima sizge destekçi ola ve atta siziñ ömür arqadaşıñız Elmira hanım, o da siziñle beraberlikte bu siziñ icat yoluñıznı devam ete, ep siziñ yanıñızda bir tayanç olaraq. İşte, onı biz bilemiz, amma seyircilerimiz bilmey. Biz teklif etemiz şimdi azırlanğan levhadan Seyircilerimizni de tanış etmege. Yunus ağanıñ qorantası Ebet, aqqında Yunus olacaq ağanıñ ğaliba. qorantasını Ebet, baqayım, seyir çetten de men etmege. baqayım. Siz de baqarsıñız, biz de bek meraqlanamız. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Bu insan muzıka ve dirijorlıq ustası, onıñ ömür arqadaşı ise teatr aktörları içün çeşit türlü qıyafetlerni yaratqan kiyimler perisidir. Olar 1992 senesi teatrde tanış oldılar. Он ухаживал где-то полгода за мной. Я чё-то как-то его вот не воспринимала. Хотя он очень красиво ухаживал. Почему-то я как-то... Ну вот... Через полгода, вот не знаю, чем он меня заворожил, он мне стал нравиться. Может, своей настойчивостью, может, своими красивыми ухаживаниями. Yaş, dülber, küleryüzlü Elmira hanum Yunus ağanıñ yüregini birden qaplap aldı. Bir yıldan soñ olar evleneler. Aziz ana Vatanımızda daa bir yañı qoranta dünyağa keldi. On nikogda ne hvastayetsya. On nikogda ne lyubit plohoye govorit o lyudyah. On vsegda vidit tolko horoşeye. On vot kakoy on çelovek na rabote, takoy je on i v semye. To est poryadoçnıy, vsegda mojno bıt s nim kak bı uveren v çöm-to, on çesen vsegda. Qoranta, bu eñ yaqın, eñ müim insanlardır. Er bir qorantanıñ öz qaideleri, aneneleri bar. Yunus ağanıñ evinde de şay. Mında alçaqgöñülli, merametli adamlar yaşay. Aqşamları aile azalarınen sofra başında toplanmaq, bir-biri ile Keçken kün teessuratlarınen paylaşmaq çoqtan kütip kelgen bir adettir. Bütün işler beraber yapıla, meseleler beraber çezile. Oğlanları babasını sevip, ürmet etip, ondan ibret alalar. Talapkâr e, adaletli e, lâkin eñ esası, merametli ve daima yardım etken insandır. То, что перенять у него для себя, это, наверное, навыки руководителя и терпение. И его трудолюбие, естественно. Без этого. Это то, что хотел бы я повзаимствовать у него. Muzıkağa sevgini Yunus ağa öz balalarına ta balalıqtan aşlap keldi. Onıñ üyken oğlu Mamut baba izinden ketmedi, o, farmatsevt. Lâkin on yedi yaşındaki Murat oğlu muzıka oquv yurtunda oquy ve alt aletinde çala. Kence oğlu Safet doquz yaşında. Safet ise kemane çalmağa ögrene. Evde sıq-sıq milliy nağmeler yañğıray. Boş vaqıt balalar babasınen beraber muzıka aletlerinde çalalar. Ev işlerinde de daima ana-babasına yardım eteler. Büyüklerge sayğı köstermek, urf-adetlerimizni bilmek, olarnı kütip kelmek, Yunus ağa ve Elmira hanım böyle şeylerge daima emiyet berip, bala terbiyesinde de şu maqsatlarnı qoyalar. Moy babaşka oçen dobrıy. Ya ego lüblü. Ну, с бабашкой мы каждый день приходит, я прихожу с училища, ну и бабашка меня встречает, спрашивает, как все родители, как у тебя прошел день. И спрашивает, как прошла специальность. В первую очередь это специальность. Он спрашивает. Ну, я отвечаю ему, как бы все нормально, вот успеваю. Он говорит, ну ладно, поешь, потом мы как бы позанимаемся, я посмотрю. Ну, он когда смотрит мою программу, как бы и подсказывает мне, что мне нужно, над чем нужно мне работать. Yunus ağa tek muzıkada degil, er qırımtatar erkekleri kibi, qurucılıq işlerinde de ustadır. O, öz ellerinen, taş üstüne taş qoyıp, evni qurıp çıqtı. Bugün de bugün Yunus ağa evniñ abadanlaştıruvınen oğraşa. Elbette, bu işte oña oğulları ve sevimli apayı yardım ete. Yunus ağanıñ muvafaqiyeti, bu çoq yıllıq işiniñ neticesidir. O, büyük istidatnıñ saibi. Seyircilerniñ alğışları ve, elbette, yaqınlarnıñ destegi oña ilham bere. Qaramanımız ömürniñ büyük qısımını sanatqa bağışlap, qırımtatar medeniyetine öz issesini qoşıp kelmekte. Biz ise Yunus ağamızğa büyük muvafaqiyetler, ilham tileymiz. Allah Taalâ bütün işlerinde yardımcı olsun. Pek güzel qorantañız bar, maşallah. Sağ oluñız. Ayrette qaldıq, Allah kerçekten nazardan de Allah saqlasın. nazardan saqlasın. Amin, ya Rabbi. Balaçıqlarıñız babaşka, babaşka deyler. Babaşka dey, baba dey. Ebet. Biz kerçekten de quvanamız, siziñ oğullarıñız, yani bu işni devam eteler ve ümüt etemiz ki, kelecekte qırımtatar teatriniñ sanasında. Yani siziñ oğullarıñız, ebet, olarnı da körermiz. Onu da köreyik, qısmet olsa. Büyük oğluñız Yunus ağa ayttı, siz, sizden idarecilikni, idarecilik tecrübesini almaq kerek, dey. Kerçekten de men bir bir toplaşuvda iştirak etken edim ve Yunus ağanıñ böyle kerçekten böyle idarecilik çizgilerini kördim. Kerçekten böyle cesur bir insan. Ya öyle olmasa, aslında 40-50 insannı böyle olarğa idarecilik etip olamazdı. Çünki o er birisi, men kontsertlerge kelgende baqam, yani çalğıcılarnıñ közlerine, olar episi yani Yunus ağanıñ qarşısında oturalar ve öyle onıñ tayaqnı sallağan vaqıtta tayaqnıñ artından böyle seyir eteler ve diqqat ile baqalar daima. Yunus ağa o vaqıt degen edi, işte, artistler, artistler arasında bir munaqaşa, işte, men kontsertim içün dört çalğıcı kerek ya da on çalğıcı kerek, Yunus ağa dey, yoq, bütün orkestr çalışacaq ya da aslında çalışmaycaq. Onıñ içün, işte, bu idarecilikniñ bile bir yüksek seviyede olğanını kösterdi. İşte, büyük örnek bu. Ebet, maşallah. Elbette, bizim milletke bir orkestr olğanda, nu, ansambli çoq, orkestr bir orkestr. Çünki bu orkestrden Öyle professional bestekârlar Qaç adam oğraşa. çalışa orkestrde? No, şimdi 25 dane adam. Aslında, böyle orkestr tamam tolu olmaq içün ne qadar adam çalışmaq? No, men ketirdim mına, ana o aytqan kibi, öyle statistika dayın mesele, eñ, eñ büyügi orkestri 119 çalğıcı. Yunus ağa, mülkünmi men seyircilerimizge de köstereyim de, aslında bugün Yunus ağa bir çoq bu kâğıtlarnen keldi de, amma biz iç bir şey añlap olamayıq bu yazılardan. Yoq, no, anda nasıl adı, Bolşoy simfoniçeskiy orkestr. Ebet, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, mına bu yazılarnı tek. Bu eñ büyügi, de? Eñ büyügi, soñ de biz. Yani çalğıcılar ve dirijör añlar. Doğrumı bu yazılarnı? Orkestrniñ çalğıcıları qaç dane olacaq adam? Sekretnıy zapis. Şifr, şifr. Yoq, soradıñız, men ana o özünden, nasıl aytayım, başından çıqmasın dep, mende sayla, vot, malıy simfoniçeskiy İli salonnıy orkestr. 26 dane çalğıcı olmalı. Onıñ içün mende saylana Malıy simfoniçeskiy salonnıy orkestr. Öyle. Amma böyle Po minimumu. imkânıñız olsa daa büyük orkestrni. İnşa, men onı uje ana tüşte körem, ana baqqanda balaban orkestrlerin, çünki bestekâr kelgende o yazdı eserin. Eserde mına Tam, dve skripki, alt, goboy, fleyta, a öyle simfoniya bar, anda dört tane trubacılar, dört tane qavalcılar, dört tane klarnetçiler. Onı bazı, aytam je, yüz, 170 adamlar, çalğıcılarğa kele. Onıñ içün eto svâzano so zvukom, orkestr eto zvuk, on napisal, on tak slışit. Onıñ içün o ketirdi, a men, mende 25 dane adam. Uje, nu, bağışlañız, ebet. Bu maddiy tarafından problema, sıqıntılar olğanı içünmi öyle balaban orkestr yapmaq zor? Yani teatrniñ ştatı bu qadar insannı sığdıra bile, doğrumı? O mesele, nasıl aytam, öyle, öyle teatrde öyle ştat. Çünki bekim aves etsem balaban kontsert yapmağa, men oğraştım balaban kontsertte. Soñ men bara edim ukrain teatrde, nu, muzıkalı şimdi teatrge, anda orkestr edi, dirijorlıqnen dost edimiz. Biz bir programma balaban, tam simfoniya, Bethoven, Motsart, Şunı yapmaq çaresi bar. öyle yapa edik. Nu, kerek olsa edi, toplaşa edik. Çünki mesele milliy bizim gimnimizin öyle de toplaşuv edi, meni çağırdılar, ayttılar, ne kerek, bizim öyle dülber gimni nasıl aytam, yazmaq içün, sesi çıqqan içün, çünki uje, nasıl aytayım, vaqıt keldi. Ebet. İ men ayttım, kerek eki dane orkestrni toplamağa. A vı smojete? Men ayttım, ya smogu. Nu, ebet, para mesele ola edi, nu, öyle pek paalı tüşmedi. Sağ olsunlar, muzıkalı teatrınıñ çalğıcıları, bizimki orkestrimiz, nu, men şimdi onı diñlegende azçıq ğururlanam, çünki bu meni bir balaban işim oldı, yazmağa Ya dumаю, eto dostoyno. Şimdi, şimdi yazsañız, bazı deñiş hatalarnı, ya bar edimi hatalar, şimdi diñlegende onı doğurtır edim degen tüşünceleriñiz barmı? Nu, men bellesem, ğaliba, o iş pek yüksek edi, onıñ içün. Güzel oldı, ya? Güzel oldı. Yani şimdi Yeniden yazılğan bizim gimnimizniñ sesi, yañğıraması, o, siziñ işbirligiñiz, orkestr ve siziñ işbirligiñizde neticesinde kelgen bir İş. iş, doğrumı? Eser öyle. Ebet, ebet. O, pek balaban iş, Ne qadar vaqıt ketti? çünki, nasıl aytayım, Bu yazda bizim qırımtatar milliy orkestrimiz, biz çetke barmadımız, Yalta orkestrini tartmadımız, çünki o pek balaban iş, onı kerek edi, nu, nasıl aytayım, çezmege, onıñ içün men aytam, çoq sağ ol özümizniñ orkestrimizge, i on kogda zvuçit, eto igraet krımskotatarskiy orkestr, onıñ içün uje Biz de sağ oluñız Dostoyno. aytamız. İ sizge de men belesem begenesiz, çünki güzel oldı işte. Musa ağa, birinci kontsertiñiz ne vaqıt oldı? Birinci kontsert 96-ncı seneside men kelgende, ğaliba mart, mart ayında Men kelgende tez yaptıq bir kontsert, anda Fevzi ağanıñ eserleri yañğıradı, soñ Edem Nalbandov, İlyas ağa. İ azçıq klassika başladım oğraşmağa, tam Motsart, Albinoni, nu, işte, öyle meselesi. İşte, Yunus ağanıñ bazı kontsertleriniñ afişaları bar da, biz onlarnı da seyircilerimizge köstereyik. Endi bu tarihke kirgen afişalar. Ebet. Yunus ağa, ne içün bu afişalarnı toplaysıñız? Bilemiz ki, mına bir çoq, yani doqsanıncı yıllardan qalğan böyle acayip afişalar bar, olar, yani. Ana, programmada Bahşış, Nalbandov, Karamanov, Alimdar Sabitoviç Karamanov, Fevzi ağa, eto, nasıl aytalar, Zolotoy fon Krıma, naşih kompozitorov. Onıñ içün men ondan ğururlanam, onı çalmağa. Daa eski soyu bar, onı da Daa eski soyu bar, bu kâğıtlar kerçekten tarih. Bu da, bu da nezabıvaemıy kontsert. Mında bazı yazılar da bar üstünde. E, o yazdı. Avtograflar. Bu Server Abkerimov, Moskvada bu laureat Vserossiyskogo konkursa, anda yazılı, solist Moskontserta, şimdi zaslujennıy artist Rossiyskoy Federatsiya, nu, o Çehiyada yaşay. O kelgende Yunus ayta, bekim bir programma yapayım, akkordeoncı. A bizde akkordeon orkestr öyle kontsert yapmağa, o da pek, nasıl aytayım, otvetstvenno i v to je vremya Priyatno. Kelecekmi Server ağamız Çehiyadan Qırımğa? O, nasıl aytam, kele edi. No, soñ de mına bu bir, bilmeyim, nasıl oldı, Allahtan oldı, bir öyle kontsert, meraqlı kontsert keçti, pek professional kontserti, bek çeşitten keldiler adamlar, nu, i kritikler de pek yüksek Anavı sözlerini ayttılar işte. Onıñ içün men Server ağa da çoq sağ ol isteyim aytmağa za doveriye, za to, što on Videosı saqlanıp qaldımı? Video bar. Ğaliba, menki kassetada qaldı, balaban kassette de yazıldı. Soñ de o aldı ses zapisin, Moskvada yaptı audiokassetu, mende o bar. Anda o çaldı kontsert Nikolayeva dlâ akkordeona dört, nu, çetiröhçasnıy, nu, ne isteyim aytmağa, pek öyle yahşı iş edi, işte, qıyınca, nasıl aytalar, nu. Priyatno, что его. Yunus ağa. Önce Yunus ağa, böyle videolar olsa, onı telekanalımızğa berip, milletimizge Köstermek tekrardan kerek. köstermek kerek dep tüşünem. İşte, medeniyetimizni daa ziyade bildirmege halqımızğa. Ebet. Yunus ağa, ayttıñız, Server ağamız Abkerimov, o şimdi Çehiyada diye. E. İşte, köremiz, böyle bir tendentsiya var, aslında acınıqlı bir tendentsiya, bizim istidatlı, Parlaq insanlarımız, olar Qırımnı terk etip keteler, başqa yerlerge, başqa memleketlerge inkişaf etmege. Ne içün böyle vaziyettemiz bugün biz? Nu, men de onı tüşünem, çünki, elbette, ayttım, mına bu Sabriye Bekirova dirijorlıq yapa, o da de oqusam, de Osetiyada orkestr, de Karaçayevo-Çerkesiyağa adam yüre anda, mında, anda, mında. Nu, ne isteyim aytmağa, o özüñ toprağında, özüñ orkestr olğanda, o pek meraqlı şey, pek müim şey. Onıñ içün men, yazıqlar olsun, ebet, eto naş genofond kulturı, Koneçno, hotelos bı, ştob oni vse poslujili na blago našey Rodiny, Krım. Kerçekten de Yunus ağa, yazıq. biz sizge bir bahşış hazırladıq. Evet. Siziñ dostlarıñız, yaqınlarıñıznen körüşip, olardan siz aqqıñızda bir-eki sözler aldıq. İşte, Böyle meraqlı malümat topladıq Yunus ağamız aqqında. Teklif etemiz birlikte o süjetni baqmağa. Buyurıñız. Ну, вот есть такое выражение «человек с большой буквы». Наверное, не наверное, а совершенно точно так можно сказать о нашем главном дирижере э, Юнусе Ленаверовиче Нанове. Работать я с Юнусом Ленаверовичем начала вот как только пришла администратором и сразу влилась в коллектив оркестра, потому что моя задача была именно возить оркестр, э, показать, на что способен наш оркестр, насколько он творческий, насколько он талантливый. Но э, талантливый оркестр может быть при талантливом дирижере. Вот такой дирижер у оркестра есть. И хочу сказать, что я очень благодарна Юнусу Ленаверовичу за его такой титанический труд. Благодарна Богу за то, что он дал этому человеку такой талант. И этот талант он несет по своей жизни и дарит людям счастье. Biz Yunus beynen tanışmız 1983 senesinden. Ekimiz o vaqıtte Novorossiysk muzıkalnıy uçilişede oquğan edik bir ocada. Onı çoq, endi öylece aytsam, bir 40 yıl biledir men onı. Ondan soñ, oqup ketken soñ biz körüşip Qırımda 90 seneleri. Endi bir körüşkende, o vaqıtte çalışa edi orkestrde, mında teatrnıñ orkestrinde, o da meni çağırğan edi, davet etken edi, amma o vaqıtte o çalğıcı edi, valtornada çala edi. O, mına, başlasaq, doqsanıncı yıldan soñ biz mına bu vaqıtqacik ekimiz çalışamız. O qadar men onı bilem. Pek meraqlı adam, o istidatlı olğanını tap Novoartistskiyde körüngen edi, o bizde, naz aytalar, starosta olıp kele edi bizim Duhovıy otdeleniyede. Baya şeyler olıp keçti bu vaqıtlerde işte. Endi mına şimdi çalışqan vaqıtlerimizde o pek meraqlı çalışa. Elbette er kün körüşemiz biz onen. O özüniñ işini yahşı bile, çalışa. Mına ketirgen avalarnı ya da biz yazğan avalarnı ketiremiz, o olarnı yapıp çalğıcılarnen çalışa, yapa er bir şeylerni. Özüniñ işinde o qattı otura. Ну, Yunus ağa у нас прежде всего очень трудоспособный, трудоголик. Он о музыке может думать сутками. И, и дома занимается, и умеет добиться поставленной себе цели. Свое видение музыки, свое видение произведения он очень хорошо умеет добиться это от оркестра и от конкретных инструментов. Да, иногда бывает очень непросто, бывают сложные моменты, но цель оправдывает затраченные силы. С Юнусом я знакома уже очень давно. Где-то, наверное, лет 25. с лишним. Ну, что хочу сказать о Юнусе. Юнус, несомненно, очень талантливый, прекрасный руководитель, хороший дирижер. Он трудолюбивый, он целеустремленный. Если Юнус поставил перед собой какую-то цель, то можно не сомневаться, он ее обязательно добьется. Я хочу сказать, что с Юнусом Ленаверовичем очень комфортно работать. Он уважает и ценит каждого музыканта, каждого своего коллегу. Э, и мое мнение, что в каждом человеке есть своя гармония. Если у него гармония в семье, прекрасная жена, воспитал прекрасных троих детей, то также это и проявляется в работе. Э, человечность. Прежде всего, это вот такое качество Юнуса Ленаверовича. Я думаю, что каждый э, со мной согласится. Он знает подход к каждому человеку, ну и ценит, и любит каждого. Onıñ energetikası pek pozitiv ve o pozitiv duyğularnen bütün insanlarnen o paylaşa olarnen. Bilesizmi, iş aqqında aytsam da, Yunus Lenaveroviç bizim baş dirijorımız ola ve güler yüzlü, Ellerini köterse, er kes oña avuzını açıp baqa ve o, çalışqanda da olarğa üner köstere ve pozitiv duyğularnı bile bere. Menimcesine, bu insandan men çoq üner alam, çünki bu insan Erkek deseñ, kerçekten, er, er vaqıt söz tuta, er vaqıt çoq çalışa. Biz Yunusnen beraber 25 seneden berli barabar yaşaymız. O bek aru kişi, vatanperver, bir şey aytsañ, yardım et deseñ, yuvurıp kele. Men ne muzıkant demey, adiy kişi. Yunus ağa для меня, он не только сосед, он мне как брат родной. Говорят, знаете, при покупке дома выбирай соседей. Вот. И, и, и в радости, и в горе. Всегда первым на месте оказывается Yunus ağa. Вот, поэтому для меня он как брат. Birinciden, Yunus Ennanovnı, Yunus ağanım, ağamnı men endi çoqtan bilem. O güzel bir qomşu ola. Atta atasözlerden birisi, Ev alğanda qomşu alasız degen atasöz bar. Onıñ içün men Yunus ağamnı çoq güzel bir adam olğanını tanıyım. Em de körüşkende er vaqıt külü yüzlü, tebessümnen yüre adam. Onı körgende men böyle canım raat ola, canım böyle quvançlı olam. Em de dualarda qatnaşqanda o meni çağıra, men onı dua yapqanda özüm evimde balama dua yapqanda çağıram. Böyle qatnaşamız. Güzel bir adam, vatanperver bir, yahşı bir insanlardan birisi. Menimce, baba balalarından körüne, nasıl babalıq yapqanını. Ve balalarını da men çoq güzel bir balalarını tanıyım. Büyüklerge sayğınen davranıp, em apayı da çoq böyle em din taraftan, em mulâyim bir apay. Mence, böyle qorantalar bizim milletimizde çoq olsun. Yunus beynen men tap sekseninci yıllardan berli tanışım, çünki biz beraber Novorossiyskte muzıka oquv yurtunda oquğan edik. Vaqtı işte yaş bir ösmürler, işte endi bala da degilmiz, daa genç de olmadıq, işte bile ösmürler, on beş, on altı yaşındaki ne adamlar. Kubanda pek çoq tatarlar yaşay edi sekseninci yılları ve ebet bu Novorossiyskte de bu muzıka oquv yurtunda da çoq tatarlar oquy ediler işte. Nasıl bilem men onı, şaqa sevgen, bek terbiyeli, medeniyetli bir insan. Şimdi de öyle. Ve tek kerçekten de mına bu ösmürden yoz biz onı ayta edik, qısqa-qısqa işte bu böyle bir lağapçıq deyim, nasıl şimdi Yunus bey Ennanovqa netti, endi Qırımda nam qazanğan sanat erbabı olğan bir insan ve tek teatro sanatına degil, umumen medeniyetimizde birinci sıralarında yürgen bir insandır kerçekten de bu böyle bir ne. Maşşalla, Yunusnen tanış olğanıma, dost olğanıma bek sevinem, menim içün bek büyük ğururdır. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bir insan aqta böyle kerçek ve meraqlı malümatnı bilmege isteseñiz, yani onıñ qomşularından ve çevre-çetteki onı tanığan, bilgen insanlardan malümatnı toplamaq kerektir. İşte, biz de bu fikirge tayanıp, studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlerimiz aqta malümatnı böyleliknen toplaymız. Sizge de meraqlı olsun diye, bizge de meraqlı olsun diye. Şimdi ise devam etemiz subetimizni. Yunus ağa, siz. Meraqlı mevzuğa keçemiz. Pek meraqlı mevzu, çünki Yunus ağamız bugün studiyamızğa kelgende boş qolnen kelmedi. Bir talay. Qaytarayım. Tayaçıq. İtaliyadan kelgen daa azçıq tutsañ, çünki vaqtımız soñuna kele, yavaş-yavaş Ebet, İtaliyadan kelgen tayaqnı kene de qoluma aldım, amma menim qolumda bu tayaq iç bir, yani, ses çıqarıp olamaz, afsus ki, çünki men. Musağa belki davet eter teatrge, bir Master-klass kösterir. E, inşallah. Yunus ağa, boş qolnen kelmediñiz. Bir talay defterler ögüñizde, amma o defterlerniñ yazılarını biz Aydernen, afsus ki, añlamayıq, çünki biz muzıkal oquv yurtlarını bitirmedik. Ebet, yazıqlar olsun. Amma daa er şey ileride, öyle mi? No, men ketirdim. İstedim bizim teleseyircilerimizge köstermege, neden dirijör oğraşa, a to basa-bas aytalar, tayaçıqnen, tayaçıqnen, Bazıları atta ayta, pek qolay iş, yani bütün kün tura, ya tayaqnı sallap tura diye. İşte bu tayaqnıñ esas Sırı ne? Sırı ne? Bu tayaq aslı niye böyle sallana? Mümkün O bir yerden bir şeyler oquy ğaliba, ya? Ebet, ebet. O, ana o, nasıl aytalar, bir danesi ayta, sen yel üfürttiresiñ. Yoq, aytam. Çünki mına öyle oldı, ne içün tayaq? Tayaq oldı, balaban orkestrlerde qolı dirijör anda artında duhovaya gruppa sidit. Olarğa Qolı, nasıl aytayım, körünmegende, onıñ içün başladılar tayağını almağa, kak bı prodlevaet dlinu ruki. Artta oturğan Onıñ içün, da, onıñ içün körüne. No, o tüsü biyaz, biyaz ola. Menki o ağaçtan yapılğan fasonı, a öyle de bar biyaz soyları. Nu, öyle mesele, tayaq meselesi. Ebette, isteyim körsetmege, neden daa osnovnoy, osnovnoy. Mına, bu İlyas ağanıñ qolundan yazılğan partituralar. Nu, baqıñız, Özbekistandan. İlyas ağa, özüñiz kösterseñiz. Baqıñız, nasıl bestekâr çekişe edi, bu, nasıl aytalar, ruçnaya zapis. Vot eto, o Aqşam sto vot na etoy bumage çelovek kalligrafiçeskim poçerkom, baqıñız, siz artından kösteriñiz, nasıl kâğıtta o vaqıtlerde defitsit olğanda kartalarını alıp kesip, adam baya işin yapqa, yaptı, çünki. Amma bu notalar kitap şeklinde çıqtımı endi? Yoq, o bizimki birinci borcumız, ebet, kerek İzdatelstvoğa bir şeyler bermege, çünki men isteyim obrazets, govorât, vot, pokazat obrazets, vot, kakiye dolžnı bıt golosa skripiçnıye, vot eto notı, po kotorım igrayut muzıkantı. Eto, nasıl aytayım, Avropadan izdatelstvoları, onıñ içün olar dülber. Bizge de mına bu meseleden kerek köçmege bu meselege. Bu da İlyas ağa, bu da partiturası, da, u partituradan men işleyim. Çünki mında episi yazılı. Bu bizim bestekârımız İlyas Bahşiş. İlyas Bahşişiñ qolundan yazılğan eserleri. Anda episi instrumentler yazılı, Kemaneler ne çala, trubacılar ne çala, e, dirijör baqıp, ona uje, ebette, başlağanda özü kerek onı baqmağa, özüni kerek işitmege, soñ da çıqqanda uje nasıl episi bestekârnıñ duyğularını ketirmege yergeşti. Yunus ağa, bu yazılğan eserler bugün de bugün yañğıraymı? Bir daqqaçıq mına. Ebet. Professional partituraları mına böyle uje, öyle soyları bar. Onı Böyle şekilde olar çıqmaq kerek, e? Vot, öyle izdaniya. Amma Nu, bu da eski eski. kitap. Bu Haçaturyan Maskaradı, ğaliba, 60, 60 qaçıncı senesi izdatelstvo tam napisano. 54. 54, ana, 54 izi. Yunus ağa, yani siz bir de bir eserni orkestrniñ ögünde turıp çaldırtmaq içün. Endi tayaçıqnı qaytarayıq. Daa bir daqqaçıq alayım. Siz bu eserlerni ezberden Baqıñız, bilesiñiz. şimdi daa bir mesele, baqıñ, mına böyle partitura bar. Ufaq, bu aytalar karmannıy. Bu Motsartnıñ episi uvertüraları, operalarınıñ anda episi sıqtı, nu, nasıl aytayım, sığdı. Pek güzel. Baqıñız, mına böyle balabanca, ufaqça, çünki öyle kerek işte. Professionalda öyle partituralar olacaq. Onıñ içün tezden kerek mına bu. Bilmeyim, men de başladım oğraşmağa, şimdi nabirаю notı, pıtayus redaktirovat. V obşem, baqarım, belkim, Özüm de qolumdan tüşken yardımnı yaparım işte. İnşallah. Yunus ağa, elbette ki, biz er programmada, er bir programmada musafirlerimiznen programmanıñ başında işte o qadar sualler berermiz, muzakere etermiz, meraqlı suallerimiz çoq. Amma, afsus ki, programmanıñ soñunda kelgende biz çoq bir mevzularnı da yetiştirip olamaymız muzakere etmege, qonuşmağa. İşte, şimdi de aynı vaziyettemiz, programmamız Afsus ki, soñuna keldi. Soñuna keldi. Kontsertimiz soñuna keldi. Amma Yunus ağa, eñ soñunda kene de bizim seyircilerimizge siziñ tilekleriñizni almazdan evel böyle bir sualim olacaq, mümkün olsa qısqadan. Yani, eger de siziñ bir böyle bir sizge imkân berilse edi, yani hayatıñıznı yeniden yaşamağa, siz kene de dirijör olur ediñizmi yoqsa başqa bir arzu-niyetiñiz bar? Yoq, bellesem men özüm yolum taptım, Allağa çoq şükür, o mağa onı qısmetin berdi, töpeden mağa tüşürdi, oquttı, onıñ içün men o yolunı deñiştirmeycem. Maşallah. Size çoq sağ oluñız, sayğılı seyircilerimiz. Afsus ki, programmamız soñuna keldi. Biz siznen mecbur Sağlıqlaşamız, kelecek efirlerde körüşkence. Sayğılı seyircilerimiz, bizimle bir yarım saat devamında olğanıñız içün çoq sağ oluñız deymiz. İşte, bir afta, ümüt etemiz ki, tez keçer ve kene de bu studiyada Ayder Acimambetov ve men, Zenife Ablayeva, sizni selâmlaycamız. Sağ oluñız, var oluñız deymiz, körüşmek üzere. Anama, babama selâm. Aleyküm selâm. Sağ oluñız, Yunus ağa.